inzira ibintu byose irabikoresha kugira ngo irafise utuntu twose ikoresha kugira ngo igarure abaye. Uwo yisigira hehe? Yona yaragerageje ati reka ndayihunge, ariruka yigendera mu bwato yijyamira hariya. Hanyuma birakomera bamukura mu bwato aja mu kiyaga ati sinjya yangu nyine sinshobora, bariya bantu nza kubaburira ndababwira ntibibaho. Atarakata, Imana iramukatisha turajayo. Agize gutya yisanze ari mu nda y'ifi, urufi rucanwa mu jani yatashaka kujara umudahwayo. Haleluya! Ari mu nda y'ifi akumva ibirandaranda ati Imana ndihanye Imana nkura urufi. Imana ati naho wihana rurakujana, hariho polisi irakujana. Agize gutya asanga ari ku musozi w'inenewe. Imana yo mwijuru ishatse ikintu iragikora, nta hantu woyisigira. Kandi ibyo byose icyo ndayikundira rero, ibigufise ko umugambi mwiza, ifise umugambi wo kugukosora. Haleluya! Ifise umugambi wo kukuringaniza. Ariko ijambo ry'uyu munsi narikunze. Imana ikurungika umutabazi buva ahera h'urusengero. Nibwo dukeneye muri iki gihe. Dukeneye umutabazi buva ahera h'urusengero. Ubundi butabazi twararushe, amajambo twarayumvise, ibindi byose twarabyumvise, ariko ndakeneye umutabazi buva ahera h'urusengero. Oh, haleluya we! Uyu mugoroba nkeneye umutabazi buva ahera h'urusengero. Ubutabazi buva ahera h'urusengero burahumuriza. Ubutabazi buva ahera h'urusengero nturica ivutu. Abandi bariko bazana amajambo y'icyavutu, rwogo ruraza. Ubutabazi buva ahera h'urusengero buraza bukakuremesha ati humura mwana wanje, ndakuzi. Naho uba waburaye, Imana nakubwira ati humura ndi kumwe nawe. Ubutabazi buva ahera h'urusengero. Haleluya! Kandi nimucererwa, Imana ikurungika ubutabazi buva ahera h'urusengero. Kandi ubutabazi burahari. Reka kuraba abantu, reka kwiyumvira abantu, ariko muze turangamize mu ijuru gusa. Uyu mugoroba turangamize mu ijuru, turakeneye ubutabazi buva mu masengesho. Oh, haleluya! Mana yanje, Mana yanje, Mana yanje, Mana yanje, Mana yanje. Ole besike lote mene tutarobo sike mene taimitu. Haleluya, haleluya! Ndakeneye ubutabazi buva ahera h'urusengero. Kandi nditeze ko bugiye gukora igitangaza n'ikimenyetso. Kandi ndazi ko Imana igiye kungira neza ko ubutabazi buva ahera h'urusengero. Ndazi ko Imana yaje itananirwa kandi igahinduka. Haleluya, haleluya! Hari ubutabazi, hari ubutabazi, hari ubutabazi utarumenyereye, hari inzira utarumenyereye, hari ibindi bihugu utarumenyereye. Tugiye kurangiza dusenga mu mwanya, ariko haleluya, ubutabazi buzoca n'ahandi. Igihe kimwe abigishwa bagize ubwoba, abantu biyugaranye, batazi ubutabazi iyo bapfa, bazabumva Yesu ngo amahoro y'Imana bane nawe. Imiryango yugaye, amadirisha yugaye, batabona ubutabazi. Imana izana ubutabazi budaciye aho wari witeze wewe. Moridekayi avuga amajambo akomeye ngo naho wiyumya, nta kizobuza abayuda kugira ibyo, nta kizobuza umwana w'Imana gutabarwa, nta kizobibuza. Ijambo mbere numva hano nari hakatarako, nta kizobibuza. Harabiyumvira kubibuza ibyo ntibishoboka. Nta kizobibuza. Ni ijambo ryavande, nta kizobibuza, nta kizobibuza, nta kizobibuza. Mbere ijambo nashaka karigarurako, nta kizobibuza. Bacingitwa bagira amanama, nta kizobibuza. Bongereza nta kizobibuza. Umviriza impamvu nobisubiramo nkanabivuga. Shadraka na Meshaki na Abedenego bongereje umuriro ibihe kagabo kenshi, barawongera
mu muriro nyene. Nabivuze ngo nta kizobuza abantu kugira ndabivuze nuko nta kizobuza abana b'Imana gutabagwa, nta kizobuza abanyamasezerano gutabagwa, nta kizobuza bihanye neza gutabagwa, nta kizobuza bihanganye neza gutabagwa, nta kizobuza abagendana n'Imana gutabagwa. Shadrake uziraniye intare barazisonzesha byagutosha, bongera barazisonzesha, bongera barazisonzesha. Kuyandi majambo bariko baraziteramo ishavu ku buryo nizamubona no gukwirwa ntizize gukwirwa, barazisonzesha. Ariko ntibari bazi muyo mwanya nyene ko hari iyindi ntare yo mu muryango wa Yuda yitangiye imbere mu zindi ntare. Intare zasamuye akanwa ahubwo zisanga ni shefu w'intare azisanzeyo, zica zikubita amasari ziravuga ati turagize bwakeya nyakubahwa, ahubwo intare yo mu muryango wa Yuda yari yamaze kugerayo, ariwe Yesu Kristo. Ko ntabwo nabyumva ngo natere haleluya. Kizobuza abantu, nta kizobuza Abayuda gutabara, nta kizobibuza, nta ijambo ngo nta kizobibuza, nta kizobibuza, nta kizobibuza. Uvyemera nta kizobibuza, ndabitangaje nta kizobibuza. Nawe utabona inzira Imana irabona inzira, nawe utabona aho vyoca Imana irahabona, nawe n'umenga ntibishoboka ku Mana birashoboka. Nta kizobibuza, nta kizobibuza, nta kizobibuza. Ndabisubiyemo, nta kizobibuza. Nukuri kose ndabisubiyemo, nta kizobibuza. No bivuga harara ndabivuga n'abasi bawe bakoranye, no babwira ati nta kizobibuza, mu byumve nta kizobibuza. Nivyo bigukiza ivyari kukwica. Umuriro ni wabohoye Shadrake na Meshaki na Abednego, intare nizo zakijije Daniyeli. Haleluya. Hamani ategura igiti kuri Daniyeli, abari bakimanikwako. Nta kizobibuza gutabara, oya nta kizobibuza. Enda ngomba nakwari ijambo ivyabaye ku Bisirayeli byabaye kugira ngo tubere akarorero. Ejo bari bariya, uyu munsi ni twebwe. Bisigura ngo inzira baciyemo batabagwa n'Imana izocamo mu kudutabara. Nta kizobibuza gutabara, nta kizobibuza, oya nta kizobibuza. Hari abaguhaye iminsi mugabo uracariho, hari abaguhaye amezi n'uyu munsi uracariho, kandi barabigerageje, kandi barabipanze, baraguhaye amasumu, barateze imiteguro yitambuka, haleluya. Niba hari uvyumva tere haleluya. Hari abakubwiye tutazoguma mu gakiza, baguhaye indwi zibiri ngo uzoba wasubiye kunywa inzoga, baguhaye indwi zibiri ngo uzoba wasubiye gusambana, baguhaye indwi zibiri ngo uzoba uri umusuma, ariko uyu munsi uracabandanije mu gakiza. Nta kizobuza Abayuda gutabara. Reka ndababwire, jewe sinzi gushakisha ibintu. Nasenze kuva mu gatondo ndondera ijambo nza kuvuga ndaribona. Ijambo muri Bibiliya ndasoma kuva mu itanguriro gushika mu iherezo. Mu vyashiwe Yohana ndabibona, cyafunga Bibiliya ndavuga ati sawa, ngushimye ko nza kwigisha, nanje ndagiye banyigisha. Chaniyizira mvuga mwana ko ari wewe wanyiri ijambo mvuga, singere hajya bambwire ngo mungere naza vuga, nsange hari abandi bantu bariko barigisha kandi ntibambwire, ariko ukaba washimye ko hari icyo mvuga. Ni nayo masezerano aho nari mu modoka niko ndaza, nukuri kose ngeze mu
nzira ngiye nk'ikilometero numva ijwi ngo hagarara, ndahagarara musigiti. Mpagaze musigiti numva ijwi rimbwira ngo ronderera ijambo rinini. Kumva kare narondeye kuva mwitanguro gushika mu Vyashuwe Yohana, numva ijwi rirambwiye, ciye nza kurisomaho ririmita naribona, sinasubiye navuze ati sawa, ni wowe uri impano. Ni Imana impaye ijambo n'iki wawe. Iri n'iki wawe. Ibi ndakubwira n'ukuri icabona ni Imana. Jewe sinagiye kurora, ndakubwira ko ubundi ndasoma ahandi hari Imana itambwiye mwiyerekwa mu ndoto, imbwira mu nzira cyangwa ikambwira mu bundi buryo. Ibimbwiye ndiko ndaza, ndabwira Imana ati ntibampa umwanya wo kuvuga. Ntibampa umwanya wo kuvuga kandi ataco wampaye. Jewe sinzi kubesha ngo Imana yampaye batavyo yampaye. Biragahera. Ariko nagomba ndakubwire ngo umutabazi nta kizomubuza. Nta kizomubuza. Uri kurarabisha amaso y'umubiri gutyo umenga ntibishoboka, umenga haraboneka icabibujije. Oya, nta kizobibuza. Ntabwo ari umuryango, ntabwo ari inyatsi, ntabwo ari blokaje, ntabwo ari ibyo bakwabuye. Ibyo bakwabuye bifise umwanya n'igihe. Ibyo bakurutse bifise umwanya n'igihe. Ibyo bafundikiranije bifise umwanya n'igihe. Ibyo batondekeranije bifise umwanya n'igihe. N'abayuda nabo bari bafise umwanya wo gupfa, ariko umwanya wararenganye. Ahari urupfu mu gatondo hari ubugingo. Nta kizobibuza. Tugomba gusenga. Sindirirwa mvuga n'amajambo menshi kuko message yariyo.